murtagan fuar, fuar, casan agus ceann. Cuir ort miotagan is stocainnean, geansaidh stoc is còta is bonaid bhlàth teann. Nise, tha mise a' smaoineachadh gum bu chòir a h-uile duine a bhith a' dèanamh sin. So, seasaibh suas a h-uile duine air ur casan. Seas suas, Chloe. Alasdair. Alasdair. Na, suidhibh sìos a-rithist. Ach rud a th' ann, bhiodh e na b' fhasa nam b' fheàrr gun robh a h-uile duine nan seasamh. Ò, seasaibh suas, seasaibh suas, seasaibh suas. Ceart ma-thà. Ok, bheil sibh deiseil? Deiseil? Bheil sibhse deiseil? Bheil sibhse deiseil? Is dòigh còig. Is dòigh còig. Trì, dhà, aon. Cha robh sin ceart, Jackie. Thuirt thu 's e còig. Is dòigh còig. Aha. Trì, dhà, aon. Sin a bhios daoine ag ràdh. Trì, dhà, aon. Fuar, fuar, corragan is òrdagan, fuar, fuar, casan agus ceann. Cuir ort miotagan is stocainnean, geansaidh stoc is còta is bonaid bhlàth teann. Aon turas eile. Aon turas eile. Aon turas eile, ceart. Is dòigh trì, trì, còig, ceithir, trì, dhà, aon. Ò, tha mi troimh-a-chèile, Dougie. Tha, agus mi. Ok. Trì, dhà, aon. Fuar, fuar, corragan is òrdagan, fuar, fuar, casan agus ceann. Cuir ort miotagan is stocainnean, geansaidh stoc is còta is bonaid bhlàth teann. Ò, tha sibhse sgoinneil. Ò, ò, ò. Bheil thu ceart gu leòr, Dougie? Tha mo bhonaid gu math teann, Ellen. Ò, no. Ò.